taloni toputapu kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Fakatapu ki he ʻAlo Māʻoniʻoni, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatapu ki hono Laumālie, ʻa e Laumālie ʻo e taukapo, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ke ne huluhulu kitautolu, hotau ngaahi laumālie, pea fakatātā hotau ngaahi loto, koeʻuhi ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, teuteu ke ne huhuʻa mai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni, ke u puke e faingamālie ko eni, ke fai ha kiʻi poupou nounou. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko ʻene tāpuaki mo ʻene tauhi ʻoku fai ki heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui, ʻetau ngaahi fāmili, mo ʻetau ngaahi fānau, mo ʻetau ngaahi fanga mokopuna. Ko ʻetau mohe ʻi he poʻuli, taʻeʻiloa pe te tau toe tuʻu ʻi he ʻaho ka hoko. Ka ko e taimi ko ē te tau tuʻu hake ai ʻi he pongipongi foʻou ka hoko hake, pea tau fevakavakaiʻaki. Hao pē hotau fāmili, hao pē fānau, ʻikai ha meʻa ʻe hoko. ʻIkai ke ʻi ai ha ngaahi faingataʻa ʻe hoko, pe ko ha ngaahi mahaki ʻe hoko, ʻo aʻu ki heʻetau fanga mokopuna. Pea ko ʻetau fakakoloaʻanga ia, ko ʻetau ʻiloʻi ʻoku kei tulimui mai pē ʻofa ʻa e ʻEiki kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Pe ko e hā e anga ʻetau fakafōtunga ʻetau tauhi, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻEiki ʻoku tau hoholi ange pē, koeʻuhi ko ʻetau fiekaia mo ʻetau fieinua ki he moʻoni ʻaʻana. He ko e haoʻanga pē ia hotau laumālie, ko e ʻave ki he taha ʻoku haʻana ʻa e laumālie, ka ko e ʻEiki. ʻI he kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai ke fakamaʻunga ki ai ʻetau talanoa ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē mai, ko e lotu ke veteange, ʻikai ko e tauhi ouau. Ko e lotu ke veteange, ʻikai ko e tauhi ouau. Huluhulu pē mei ai he tohi ʻa Luke, ko ʻetau kosipeli pē ia he ʻaho ni. Vahe hono 13, pea ko hono veesi hono 12 mo e veesi hono 16. Ko ʻetau folofola huluhulu ia ki he efiafi ni. Luke vahe 13, veesi 12 mo e 16. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻi he vakai ʻe Sīsū kiate ia, naʻa ne kalanga ʻo pehē ki ai, Fefine, kuo vete koe pea mei hoʻo vaivaiʻanga. Kuo vete koe mei hoʻo vaivaiʻanga. Ka ko e fefine ni, ko e hako totonu ia ʻo ʻĒpalahame, pea kuo noʻotaki ia ʻe Sētane, ʻio, ʻo 18 taʻu. Pea naʻe ʻikai koā ngofua ke vete ia mei hono noʻotekina, neongo ko e ʻaho Sāpate? ʻOku vahevahe ʻa e kiʻi malanga nounou ʻo e efiafi ko eni ki ha konga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku ne sio ʻo ʻiloʻi. Ua, ʻoku ne veteange. Pea ko hono tolu, ʻoku ne fakamoʻui. Ko e talanoa fungani foki eni ʻo e ʻaho ko eni. Pea talanoa fakaʻofoʻofa. Ko e taha eni e ako ʻa e ʻEiki ʻi ha falelotu. Pea ʻi he lolotonga ʻene ako, naʻe ʻi ai ha fefine naʻa ne tofanga ʻi ha faʻahinga mahaki naʻe ʻikai lava ia ke faitoʻo ʻe ha fakatoʻasino. Pea neongo naʻe fekuki ʻa e fefine ni mo e faingataʻa ni, ko ha kavenga ʻoku ʻikai ko ha kavenga ia ʻaʻana, ka ko ha kavenga ia ʻa Sētane. Sētane tonu eni naʻa ne hilifaki ia ʻi he siʻi fefine ni. Ko e kavenga fakafāmili ʻoku tau ʻilo pea tau angamaheni pē ki ai. Ko e kavenga fakafāmili ʻoku tau fua fakafāmili. Pea ka aʻu mai ki he ngaahi kavenga fakasiasi, ʻoku tau fua fakasiasi. Ka aʻu atu ki he ngaahi kavenga fakafonua, ʻoku tau fua fakafonua. Pea neongo ha kavenga, ka ʻoku ʻikai ke ngata ia ai ʻa ʻete fua ʻete kavenga. ʻOku ʻi ai mo ha niʻihi. Taimi lahi ʻoku te fai e fua kavenga, ʻoku ʻi ai mo e niʻihi ʻoku nau ala nima mai ke tokoni mai kia kita. Ko e fua kavenga ko ia, ko ʻete fua kavenga ʻaki hoto loto, ʻoku te loto ki ai. Pea ko e taimi lahi ʻo ʻete fua kavenga, ko ʻete taumuʻa, ke taumuʻa langa hake. Ka ko e siʻi fefine ni, naʻe ʻikai ngata ko e hili ki ai ʻe Sētane ʻa e ngaahi faingataʻa ni mo e fuʻu kavenga ni, ka ko e toe ʻi ai ha taha ʻe lava ke ala atu ke na kaungā hapai ʻa e fataki ʻo e faingataʻa naʻa ne tofanga ai, pea mo e mamahi. Taumaiā ʻoku ne lava ke ne loto ki ai, pe taʻeloto ki ai, ke fua e faingataʻa ko eni. Pe ʻe ala nai ko haʻane puke, ke ala lava ʻe ha foʻi ʻakau pe ha faitoʻo ke fakanonga ia. Ka fakatokangaʻi ange ʻa e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fefine faingataʻa ko eni. Hangē nai ko ha kui nai. Hangē nai ko ha faʻē nai. Hangē nai ko ha tuofefine nai. Pe ko haʻate ʻofefine nai. Naʻe hoko ʻa e mamahi ni ko ha faingataʻa lahi ia ki he tokotaha ni. He naʻe hoko ʻa ʻene mamahi ko ʻene meʻakai ia, pea mo ʻene meʻainu ia, ʻi he taʻu ʻe 18 ko eni. Neongo ʻa e tokolahi ʻa hono ngaahi fāmili, neongo ʻa e tokolahi ʻa ʻene ngaahi maheni, ʻo aʻu ki heʻene kau maʻu lakanga ʻi he lotu, ka naʻe foki pē ia ʻo ne tuʻu tokotaha ʻa e fefine ki ha laumālie Sētane tofu pē. Mahalo pē ko koe ia pea mo au, pe ko koe ia ʻoku ke meʻa mai, naʻa ʻoku ke tuʻu tokotaha nai ʻi hoʻo mamahi? Naʻa ʻoku ke tuʻu tokotaha nai ʻi hoʻo faingataʻaʻia? Naʻa ʻoku haʻisia kitaua fakaeloto? ʻIo, neongo ʻoku ʻi ai ha fāmili, pea neongo ʻoku ʻi ai ha ngaahi kaungāmeʻa, pea neongo ʻoku te fakakaungātāmaki ʻi ha siasi, ʻi ha ngaahi ouau, mo ha kavenga ʻoku te fuesia, kae taumaiā ʻoku te lave ʻiloa ʻa e natula mo e meʻa ʻa e faingataʻa naʻe haʻisia pea mo e fefine ko eni. ʻE ʻikai ai pē lava ʻe heʻete tuʻu tokotaha. He ʻikai, te te kei mamahi tokotaha ai pē. Te te kei faingataʻaʻia tokotaha ai pē. ʻO hangē pē haʻate nofo ʻi ha toafa maomaonganoa. Neongo ʻa e mahu ʻa e ʻū meʻa ko eni, ka ko e fua ʻa e ngaahi kavenga, ka ko hoto haʻisia ʻoku taʻelava ia hano tokoni. Pea te pehē nai, tā ko ʻeku moʻui ʻaʻaku, ʻio, ʻo ʻosi atu ha taʻu ʻe taha, pea ʻosi atu ha taʻu ʻe ua, pea hake atu ʻo ʻosi ha taʻu ʻe 18. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻa e talanoa ʻo e efiafi ko eni. ʻI he pehē ʻe he ʻEiki, pehē ʻe he folofola, pea ʻi he vakai ʻe Sīsū kiate ia, ko e tokotaha naʻe lava ʻo sio ʻo ne ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko ki he fefine. ʻIo, ʻoku ne sio ʻo ʻiloʻi ʻa ʻene faingataʻaʻia. Te u pehē foki, ʻoku ne sio atu ʻo ʻiloʻi hoʻo mamahi, ʻoku ne sio ʻo ʻiloʻi hoʻo faingataʻaʻia, ʻio, pea mo hoʻo haʻisia. ʻA ē ʻoku ʻikai fakatokangaʻi ʻe ha taha, ʻa ē ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻe ha taha, ko eni ia, tā ʻoku ʻi ai e taha ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa hoʻo mamahi pea mo hoʻo faingataʻaʻia. ʻUluaki ʻo e poini, ʻoku ne sio ʻo ʻiloʻi. Neongo ai pē ha tokolahi ha ʻū mafai, pea neongo ʻe tauhi ha ngaahi ouau, ka ʻo kapau leva ʻoku ʻikai sio ʻe ha taha ʻo ʻiloʻi ʻa e loto, tā ʻoku noa kotoa pē ʻa e ʻū meʻa ni ia ki he siʻi moʻui ʻa e faingataʻaʻia ni mo e haʻisia. Naʻe sio atu ʻa e ʻEiki ʻo ne ʻiloʻi. Sio e kakai, pea nau pehē ko e fefine, tā ko hono tuʻa pē ʻoku piko ua. Ka ko e sio ʻa e ʻEiki, naʻa ne ʻilo, pea ne ʻiloʻi ʻa Sētane ko e tefito ia ʻa e faingataʻaʻia mo e haʻisia ʻa e fefine ni. Sio ʻa e kakai ʻi tuʻa, ka naʻe sio ʻa e ʻEiki, ʻio, ʻa e taha ʻoku ne haʻana hotau ngaahi laumālie. ʻOku ne sio mai pea ne ʻiloʻi ʻa e tefito ʻetau faingataʻaʻia mo ʻetau haʻisia. Ko Sīsū pē taha, ʻa ia ko e ʻEiki hotau laumālie, ʻoku ne sio mai ʻo ne ʻiloʻi kitautolu fakafoʻituitui. Ua ʻo e poini, ke veteange, ʻio, ʻoku ne veteange. Naʻa ne kalanga ʻo pehē, fefine, kuo vete koe mei hoʻo vaivaiʻanga. Naʻa mo e fefine tonu, naʻe ʻikai te ne ʻiloʻi ia. Naʻa mo e fefine tonu, naʻe ʻikai te ne ʻiloʻi ʻa e meʻa naʻe hoko ki ai. He ko e ngāue ʻa Sētane, ʻoku ngāue ʻi ha tafaʻaki ʻikai lava e tangata ia ke ne sio ki ai. Naʻa ne maʻuhaʻi ʻa e laumālie ʻa e siʻi fefine ni. Ka ke fakatokangaʻi ange ʻa e lea naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū, ko e foʻi lea ko e vete. Pea ko e tefito ia ʻo e fefine. Kapau ʻoku vete ha meʻa, pea ʻoku mahino kiate kitautolu ko e meʻa ko ia naʻe haʻi. Pea naʻe haʻi ʻe Sētane ʻa e moʻui ʻo e laumālie ʻa e fefine ko eni. Kapau te tau fakatokangaʻi ange ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki, naʻe fai ia ʻi he ngaahi founga kehekehe. Naʻe fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki ʻi he tangata kui. Fai e fakamoʻui ʻa e ʻEiki ʻi he fefine ʻau toto. Aʻu ai ʻene fakamoʻui ki he ngaahi kakai naʻe hū ai e ngaahi faʻahi kehe. Ka ko eni, ko e fefine ni, ko e haʻi ia ʻe Sētane. Ko e hā e meʻa mahuʻinga he ʻuluaki ke veteange, ko e veteange ʻa e haʻi ko ia. Kapau ko ha vaka ʻoku folau ʻi he moana, ʻoku mama mai ʻa e ngaahi vai ki loto pea fonu liu ʻa e vaka. ʻE lava pē ke ohu ʻa e ngaahi liu ko ia ki tuʻa, ke fakamaʻamaʻa pea fakafaingofua ʻa e fononga ʻa e vaka. Ka neongo ia, he ʻikai pē ke lava ia ke taʻofi ʻa e liu ʻi he mama mai ki loto ʻa e vai. Pea ʻoku mahino leva ai, ʻoku ʻikai ko e tefito ʻa e liu ʻa e vai. Ka ko e tefito, ko e ava ʻoku mama mei ai ʻa e vai. Ke tāpuni pe ʻoposi, ko e fakangata ia ʻa e mama ʻa e vai ki loto. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke ʻoua naʻa toe liu mai. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke ʻoua naʻa toe liu mai. Kapau leva ʻoku tupu ʻi heʻete ngoue fakaʻofoʻofa ha vao kehe, pea te pehē ʻi heʻete vakai ki ai, ʻoku hanga nai ʻe he vao ni ʻo fakameleʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo ʻeku ngoue. Te u kini nai, te u kini nai ia, pea ne kini. Pea ne sītuʻa ʻo hili ha ngaahi lauʻaho. Pea ʻi heʻene fakatafoki mai ʻo ne vakai ki heʻene ngoue, ko e vao tatau pē eni naʻa ne kini kimuʻa ʻoku toe tupu hake pē ia. Tā ko e tefito ʻoku ʻikai ko e muka ʻo e vao. Ka ko e tefito ko e aka ʻo e vao. Te u pehē leva, ke u taʻaki muʻa ʻa e aka, he ko hono fakangata ia ke toe tupu ha vao ʻi he ngoue fakaʻofoʻofa ni. Ka ko e taʻaki ʻa e aka, ko hono fakangata ia. Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki, ke ʻoua naʻa toe muka mai. Ko e taumuʻa ʻo e ʻEiki, ke ʻoua naʻa toe muka mai. Pea kapau leva ko ha tuʻi ʻoku ne feinga ke ne tauʻi ha kauʻāfonua, pea ne tuku atu ʻene kau tau mo ʻene tuʻutuʻuni ke ne tauʻi ko e hā e tokolahi ke maʻu ai e kauʻāfonua. Pea naʻa nau tauʻi ʻo ʻosi. Pea ʻosi ʻa e ngaahi taʻu mei ai, pea toe fakatafoki mai ʻa e kau tau ʻo nau toe taaʻi ia. Pea pehē ʻe he tuʻi, ko e hā nai ha meʻa te u fai? Te u toe seni pē ʻeku kau tau, ʻo ʻikai ngata pē ʻi hono tauʻi ke taʻofi ʻa e kau tau ni, ka nau kumi muʻa ki he tuʻi ʻo e kau tau ni ke tāmateʻi ia. He ko e tefito ʻoku ʻikai ko e kau tau, ka ko e tefito ko e tuʻi ʻo e kau tau, ka tau maʻu ʻa e kauʻāfonua. Ko e taumuʻa ia ʻo e ʻEiki, ke ʻoua naʻa toe tuʻu mai. Ko e taumuʻa ia ʻa e ʻEiki, ke ʻoua naʻa toe tuʻu mai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ʻEiki ʻi he tefito. Ka veteange ʻe he ʻEiki ʻa e tefito, ʻoku toki tauʻatāina leva ʻa e tangata pōpula. ʻOku ʻuhinga ia, heʻikai ke toe liu mai. Heʻikai ke toe muka mai. Pea heʻikai ke nau toe tuʻu mai. ʻOku ʻikai tuʻungaʻa pē ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa. Ko e ʻofa ʻa hotau ʻEiki mo hotau ʻOtua, ko ʻene vete kitautolu mei hotau ngaahi haʻisia. ʻOku ʻikai lava eni ke fai ʻe ha tangata, pe ko ha ngaahi ouau, pe ko ha mālohi, ka ko Sīsū pē, ko e ʻEiki hotau laumālie. Ko ia pē taha te ne lava ke fai hotau veteange pea mei hotau ngaahi haʻisia. He ko e tefito ia, ko ʻetau tefito angamaheni, ko e ʻEiki pē taha te ne lava ke veteange ia. Tolu ʻo e poini, ʻoku ne fakamoʻui. ʻOku ne fakamoʻui. ʻI he hili leva e vete ʻe he ʻEiki ʻa e siʻi fefine, naʻa ne fakamoʻui ia. Taʻu ʻe 18 ʻa e toʻo ʻe Sētane ʻa ʻene moʻui lelei. Mahamahaki ʻa e sino, kae meʻa tēpū ʻa e mahamahaki fakalaumālie hono loto. Pea haʻu pikoua ai pē ʻa e fefine ki he lotu. Pea fai pikoua ai pē ʻa ʻene ngaahi fua fatongia ʻi he ouau ʻa e lotu. Fua fatongia, fononga pē mo e tuʻa pikoua. ʻOsi e taʻu ʻe 18 ʻa ʻene fua fatongia mo e kei pikoua pē ʻa hono tuʻa. Fononga he taʻu ʻe 18 ko eni mo ʻene fai pē ʻa e meʻa tatau, foʻi hala tatau pē. Mo e kei haʻisia pē ia ʻe he faingataʻa ko eni. ʻOku ʻikai lava ʻe ha ouau, pe ko ha kavenga, mo ha lakanga, mo ha tokolahi ke ne veteange, mo ne fakamoʻui ia pea mei heʻene faingataʻa. Ne haʻu ko e tuʻukimui ʻi he tuʻunga fakalakanga. Ko e tuʻukimui ʻi he tuʻunga fakamoʻui lelei. Pea tuʻukimui ʻi he sosaieti. Ka ko e ʻaho ni, kuo sio atu ʻa e fofonga ʻa e ʻEiki, ʻo ne ui ia ki muʻa, ʻo ne muʻomuʻa atu ʻi he ngaahi tuʻunga kotoa pē. ʻO ne ala atu ki hono matakafo. ʻO ne ala atu ki heʻene mafasia. ʻO ne ala atu ki heʻene faingataʻaʻia. ʻO ne fakamoʻui ai ʻa e siʻi fefine ni. ʻO ne kekeva tuʻu ʻa hono tuʻa. ʻAho ni ia, kuo foki, kuo ne veteange. Kuo veteange ia mei hono fili. Fakatauʻatāina ia mei hono mamahi. Pea ʻoku tatau ai pē ʻa hotau ʻEiki ʻi hono fofonga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku hulu ange ʻi heʻetau tauhi ouau mo ʻetau tauhi lao, ko hotau veteange, ko hotau fakamoʻui. ʻOku taau ke tau fakafetaʻia e fakamoʻui kuo ne fai. Ka ko e ʻaho ni ia ʻoku kehe ia. He ʻoku toe hā mai ai ʻoku ʻi ai ʻa e loto ia ʻoku ʻita ʻi he fakamoʻui naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko e fānau pē taha ʻa e tēvolo mo Sētane ʻoku fehiʻa he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻAki ha loto ʻoku kovi, ʻaki ha loto ʻoku ʻafungi. Pea ko e kotoa ʻa e ngaahi fuʻu ngāue kafakafa ʻa e ʻEiki, ko e koto muna pē ia ki he tangata ko eni. Kapau ʻoku tau tofanga ʻi ha loto pehē ni, kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia mei he ʻOtua, ka ko ha nāunau tonu ia pea meia Sētane. Kapau ʻoku fakaeʻa ʻe he ʻEiki ʻene māfimafi, mo ʻene ngāue, mo ʻene moʻoni, mo ʻene langilangi ʻi ha moʻui, Kae hoko ia ko e ngulungululoto ʻa e laumālie, tā ko ha loto ia ʻoku sea ai ʻa Sētane. Talaange ʻe he ʻEiki ʻi heʻene folofola ki he pule ko eni, ʻa e pule ʻo e falelotu, ʻa e māʻoniʻoni loi, he toki mālualoi. Fakamamahi ʻa e faʻahinga loto pehē. He ko e loto pehē ni, ʻoku nau kofu ʻaki pē ʻa e lao, pea mo e folofola, ʻo fakapuliki ai ʻaki ʻa ʻenau tokanga ki he laumālie ʻa e kakai. Kae muʻomuʻa ange ʻa ʻenau tokanga ki he nāunau ʻa kinautolu, mo ʻenau ngaahi meʻa fakaekinautolu. Pehē ʻe he ʻEiki, mahuʻinga ange hoʻo taki ʻa hoʻo monumanu ʻo fakainu ʻi he Sāpate, kae ʻikai ke fakamoʻui ʻa e fefine ni. Ko eni, ko e ʻofefine tonu eni ʻo ʻEpalahame. Kāinga, kapau ʻoku ʻikai taumuʻa ʻetau lotu ke veteange kitautolu mei he haʻi ʻa e fili, ko e hā leva e taumuʻa? Ko e taumuʻa ʻa e ʻEiki ke moʻui ʻetau ngaahi laumālie. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ia ʻa e siasi, ke tau tokanga kitautolu kia Sīsū, pea mo e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko ia, ko e moʻuiʻanga ia hotau ngaahi laumālie. Ko e tangi ē ʻa e tohi Saame ʻo e ʻaho ni, ko ha hapai ia ʻe ha laumālie ki he taha ʻoku haʻana. Ko e tangi eni ha laumālie ki he taha ʻoku haʻana ʻa e laumālie. Ko e fakaʻamu ia pea mo ʻene hū ki hono ʻOtua, ke ne fakamoʻui muʻa, ke ne fakahaofi muʻa, ʻi heʻene pehē, ʻoua ʻe tukuange au ʻi he taimi ʻo ʻeku luku. ʻOua ʻe liʻaki au ʻo ka ʻosi ʻa hoku ngū. He ʻoku lau kiate au hoku ngaahi fili, pea ʻoku lea fakataha ʻa kinautolu ʻoku vakaiʻi ʻa ʻeku moʻui. He nau pehē, kuo liʻaki ia ʻe ʻElohimi. Tuli ʻo maʻu, he ʻoku ʻikai ha taha ke hamusi. ʻOua te ke fakamamaʻo, ʻElohimi, ʻe ʻOtua, vave moʻoku tokoni. Pea ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ko eni, siasi. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki ki he laumālie haʻisia, ʻoku ne tali ʻo ne fakamoʻui. Kāinga, ko e ʻEiki ʻoku sio mai. ʻOku ne veteange ʻa e haʻisia, ʻoku ne veteange ʻa e faingataʻaʻia. Pea ʻoku ne fakamoʻui ai pē, ʻo ne kei tatau ai pē ʻi he ʻaneafi, pea mo e ʻaho ni, pea ʻe pehē ai pē ʻo lauikuonga. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e lotu ke veteange, ʻo ʻikai ko e tauhi ouau. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ki he efiafi ni, ko hono 537 ʻo e himi. 537, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva.